Ngasi numidang wairam chawrangna pung 5:10 rom tarakpa duaida Kumbi Police Station gi manung chanba Borayangbi GP gi Chandon Pokpi amadi Pombi Khokhulda Kukila lahuba singna nongmai round ni furom kapshilakpadage khunja sing ngasi ahing kari tawrakadage khanbada tumba kinare hairi Chandon Pokpi amadi Pombi Khokhulda Kukila lahuba singna nongmai kapshilakibado Kuki Khul Kamson Tampakdagi kapshilakibani hairi Thodo asigi matangda Tom TV gi Moirang correspondent James Haisnamga Pombiko Khulgi Khunjamaga Fonda Wari Sanabagi Paudam Mama Luminasi. Ngasi aina paw ma tajabda koi mayamdagi koi khunjasing atai temlapi paw ma tabada koi kamson tabaktagi sandunupi pombe khoksom saita nomai kapsil e na haiba paw ma tai kuki sing oira asaring fal oira madumukti prasu khangdri koi do khunja moina kari phungdom ni bagi kanana orum du malik mai tagi sija masi aikoi kenani hojik hadiba jaga si hana degi su aikoi adum nomai je adum toina kapakpagi phim adum aikoi sigi jaga si da lei adubu ngasi gi ju koi mayam jing ye lawsing kanna nahne matam chana suhogdabagi hojisi mayam kanna hojisi lawsing gi sunaba oiba ada ngasai ji lobuktagi haiji yumgi dari dai ji phamaga leibini ado ngasai nomai makol tarakpa dai ina hojiki kamson akoigi Moirang City block tona kamson haiba ade khodangsu kaunai moise mado hariba jaga adondu oibini aiji maningomda chenthoga yengka se mayam ji labukta kege nupi angang ji suramba kholamba mayam ji chenna bam uba ado aikoiju masi kanana kamaina kapino kholino haibado hojisi aikoigi state force ki ju aikoigi pomiko ki sonakan site lei adegi akoibada ju aikoigi thangnabasing Tangjengida ITBP adegi kanoda aikoi Chandon Pokpi da su BSF su lei adu hojiki khodang hariba jaga kamson haiba jaga seida koigi Assam Rifle su lei adu aikoina pause launaba matamda karai degi kamai tawbuno masi kadon degi kapakuno haine kada koi kamson degi ni khodang hai jaga se degi ni haibaje koigi Assam Rifle di paulogo khotpa adegi achona kanda tariba koigi commando jing State Force sing labor sing moidagi low matamda asondagi ni haina kapiba posi mafumdadi Assam Rifle laibini ado kari maramgi kamaina kapakpuno habidu madi aikoiju kunjamoina khangbiam khangni adubu hoji phawgi oiba akoina di chapchana madu kanana kapino habidu madi khangdre ado sigum baje aikoidadi yamna nungaitaba ama hadi kunja mafamjida laiba praja singjidi yamna nungaitaba akitu jungba ma he puholde haitai aduga sagi ta haiba nomai kapagi makon ta haiba nomai kapsil haiba ju masigi sawrana pung kyam ka ta pung 5 muk tarakpagi swai sidida chapchaba ai masing pungsingdu mukti yengde adubu pung 5 muk tarakpa swai jumaina oigene na ai wakhalde adumaina khalle ai ju maningda chenthoi ai gari kegi yengbegi kenodidi oihogdre adubu pungdo pung mangai numidang ram dai numidawramgi okay mukha tapiro ado sonda praja singi mekai sona government da masung khoigi hoi government Manipur government su India government kari ki phongdong ning bolai ge kamai ka du han mamang da ngasi di kapsale do ngasi numidi ni humi na ta ka numid kyani mamang no mai kam na ki ba keno to bu yoge awai akum tawnaraga kamnabadi leite adubu yarike ekoigi sona kandegi di ekoi yamna shanti pamna ekoigi nongmi makul tabasidagi ekoigi mafam sidida leiriba khunja singje mafamji thaduga chatnagi beju yauri hojbo hanjanarta le beju yawi adubu hanjanaraga leiriba kharajijo adum ahing tumdaba adegi yamna mikupna homsingna mipaineraga adumaina leibanina aikoi hanagi fibamda aikoi tangdu leitane am shantina leibadu pami adubu masi hausi maramakta akoigi nongmeisi round masing yamdraga ju he kapakpa kholakpa amma masi adum towi adubu akoigi khun asonakan side gi de leiribi state force na ju halaga kapagi kholpa adugi awai khum tawududi tawnade yarige kanana tawbuno akoi khunjajing na ju yam kanna madugi maramda thijanbaju ngamdi ngamde adubu kapaiba nongmaise maige sonda kapakpa pur oibinina nungaitaba ma eteksi mamangda kanna kapsalakiba kholakiba leigibinina mayam jingi adugi mi paiba ma leibinina hojise tasena kunjamo ina state government amadi central government da yamna atuba matamda masigi waroisin adigi santigi waroisin ma thuna pubiraga praja singse tangdu leitana Santi wena hingbadu
ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛꯀꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅꯁꯨ ꯄꯥꯝꯃꯝꯒꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯈꯣꯟ ꯇꯥꯕꯁꯦ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯄꯥꯝꯃꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯩ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ